Está llegando, mira, que falta en el partido. ¿Puede ser que vos jugás en inferiores, amigo? ¿Qué onda, Perry? ¿Todo bien? ¿Está bien? ¿Todo tranquilo? No me toques. ¿Vení de Boca predio? Sí, juega ahí con los pibos. ¿Qué hace? Bien, yo tranqui, yo estoy ahí esperando para jugar un partidito. ¿Querés jugar para mi equipo? Tranqui. ¿No? No Mirás. me gusta perder el tiempo Vos mirás. con los pibos. Ahí está. Bueno. Voy. Sí. Respeto. Yo lo veo bien.